Bismilláhir Rahmánir Rahím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot aze raikké buli ore. Yar baade Mog bagi ókkole hás gorí Maungdaw cóorore kobza gorí baade Rohingya ókkolore de asé hondilla gorí zulum gorer hoódde zinis yián añí yar age yó onorare hoiyí de asé, oinno oinno báiyain de asé, onorare buzái didde asé, Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore de asé Arkanor maze hondilla gorí zulum gorer hoódde zinis yián. Yar baade hás gorí Maungdaw townore, cóorore kobza gorí baade Mog bagi ókkole Rohingya ókkolor duan dán óite loi Rohingya ókkolore hondilla gorí zulum gorer hoódde zinis yiánor mutallek Maungdaw Daily News ottu hóbor publish goijjé. Maungdaw Daily News ottu lekédde, Maungdaw cóoror uore ziín Rohingya ókkolor duan dán accíl, e duanottú keriya, duanor keriya tuli duwa, party uggúa nái Mog bagi, e party adde ULA partyr, e keriya duanor keriya hoiyóre sañdabazi goré de, e party híine de asé, thiañ tuler Rohingya duan ókkolottu, endilla thiañ ókkol lor, en hoódde wa. Te nisottú tarík óiye de Ogostor 14 tarík, 2025, aijjar tarík eriya. Nisottú lekédde, Mog bagi hátiyar dóijje de, Mog bagir hátiyar dóijje de party ókkol, e party adde ULA party e ziín de asé, ítarar sañdabazi goré de uggúa diba tonzim asé, party asé uggúa. Apon uzi tana hoóde mani keriya tulé de duan danottú undi indi keriya tulé de diba party asé. Íba ye bóle Maungdaw cóoror uore ziín Rohingya ókkolor duan dan ókkol asé, ítarattú de asé matiya tapi gair kanuni, gair kanuni beci zobordosti gorí ore de asé thiañ ókkol tuler. Hottú Maungdaw cóoror maze ziín Rohingyar duan dan asé, ei duan ókkolottú zobordosti gorí ore de asé, ítara bolazuri gorí ore engorí Mog bagi ókkole thiañ foicá tuler buli ore e cóoror maincé hoiyé en hoódde. Buijjó né? Maungdaw cóoror maincé hoiyé, midiyar maze en hoódde. Te nisottú lekédde Maungdaw cóoror uore ziín de asé duan dan, Maungdaw cóorottú dáigi óiye ziín de asé, Rohingya ókkol asé uwá, Maungdaw cóorottú dár goi diya, Mog bagir military larai maze dár goi di héla de asé Rohingya ókkolor ziín duan dan accíl. Iínor maze de asé ziín mal samana accíl, iín hoóde ehón mal samana híin sair barat gorí tin barat foijjonto nái. Sair barat gorí tin barat foijjonto nái mal iín. Buijjó né? Tóile Mog bagiye de asé cóorore kobza goré diya, Mog bagi ókkol accíl de eçé. Ei Maungdawr maze Mog bagi sára ar honikka no accíl. Mog bagi accíl de. Buijjó né? Mog bagi ókkole iín de asé ítara eçé zaga loiyóre accíl de. Buijjó né? Tóile ítara iín duanottú sair barat gorí tin barat foijjonto asé duanore sur gorí niye goi Mog bagi ókkole. Buijjó né? Ó Rohingya ókkol cóorottú dár goi diya larai maze, buijjó né? Nisottú aró lekédde hondilla, Mog bagi ókkole de asé kobza gorí baade Hindu ókkolore de asé cóoror maze gólibolla ejazot diye. Maungdawr maze saiyé. Mog adde Hindu ókkolore cóoror maze gólibolla ejazot diye Mog bagi ókkole, Musolmanore ejazot no de. Saiyé Musolmanore zaiyóre 2 mac baade, 2 mac baade zaiyóre de asé Musolman ókkol eçé góli faribó, en hoiyóre ítara tuáñra góloga en hoiyóre cóoror maincóre Musolman ókkolore de asé gólibolla ejazot diye en hoódde. Buijjó né? Tóile ítara tokriban 4 mac foijjonto de asé, e Musolman ókkole ejazot no fa. Ere townor maze gólibolla, lekin yar age Mogor adde Hindure gólaiye. Buijjó né? Te Rohingya duan dan ziín accíl, iínor ziín sasaman ókkol accíl, iín de asé nái. Bekkún sur gorí nize goi ítara. Sair barat gorí tin barat nile asé ki? Hotá buijjó né? Te mani duanor zinis bilkul nái fán, endilla de asé ítara ziín duanor maze de asé cúnar duan accíl, endilla bout aró oinno oinno zinis ókkol accíl. Iín de asé sur gorí félaiye. Toi ehón tará gólito ejazot di baade ítara de asé ejazot faiyóre duan dán kúliyóre de asé iín besa kina gorí tará solai fera gorí hár cóoror maincé en hoódde. Toi baade Rohingya ókkolor ziín duan ókkol kúlibolla ejazot diye besa kina goríbolla Maungdawr hárir maze asé de, e Maungdawr ziín ALA party adde ULA party ziín de asé, sañdabazi goré de ofis iínottú de asé ziín zimmadar ókkol asé, ítara de asé, matiya mani Gair kanuni de asé ítara, ói Rohingya duan de asé tiañ ókkol tula cúru di. Gair kanuni. Buzó né? Toi zobordosti gorí de asé ítara tiañ foicá tuler zodi, eçe de asé ítara honó kessú hoilé, ítarare bóle aró domki ókkol de. Domki ókkol de. Edún diya foribó yián hoilé, te maincé sual goré edún ke diya foribó yián hoilé, te Mog bagi ítarare domki ókkol dóilla bóle, domki ókkol de, hámaká tiañ diya foribó, noóile duan bon gorí diyum, en goijjum, hon goijjum, endilla domki ókkol de, en hoó. Te yar baade, yar agor hotá keni gorí hoór eçe, yar age militari hókumot accíl de yá bóle, mane lungwa akung no uitto. Militari hókumot accíl de yá, duanottú ítara militari hókumote sandabazi hín no goittó en hoódde, sandabazi hín goijjé de nái en hoódde. Lekin ehón Mog bagi ókkole, party de yule, party de asé ítara ehón tiañ tuler. Hotá buzón né? Tiañ tuler de, zemiya sain hoóde, sul haçe de naitor duan. Endilla garir de asé, gari adde saikel ókkol hon goré de duan hínottú, hanor duanottú dua. Buijjó né? Ítara tiañ foicá tuler, lekin hínottú yar age militari de asé, sandabazi goijjé de tiañ tullé de nái. E party ye lodde, en hoódde ba. Ye ehón lodde, en hoódde. Te ehón óilde, cóoror hálot óilde, nizottú lege de. Ehón Mongdu cóoror hálot óilde, manúic de asé nái fán ói giyé goi. Kiyólla manúic de asé giyé goi, eçe honó hom mane besa kina nái. Duan kúli ende boi táki deri ítara besa kina nái, honó dóilla ítara hín ten gorí soli toli fare en hoór. Lekin Mog bagi ókkole besa ók goi no ók goi, ítarare zedún ítara hoó, edún ítarattú sanda diya foré, en hoódde. Eçe bicí lamba lekí añí baiththá zai. Tóile Mog bagi ókkole bóle age militari hókumote ek bosóre ekbar sandabazi goittó de. Buzzó né? Ek bosóre ekbar. Ítara militari ókkole ettú akung goittó de eriya. Ehón Mog bagi ókkole 6 mace ekbar. 6 mace ekbar tuler de eçe de asé ítara dobol. Hé? Dobol, yá agottún aró beci. Age militariye bosóre ekbar tuilló de, akung. Buzzó né? Ehón Mog bagi ókkole 6 mace ekbar tiañ tule en hoór. Tóile ehón 6 mace ekbar tule de héçe yó agottú curing gorí ere de asé, laisens ókkol gorá foré de, eçe de asé, tiañ lode hodún, 10,000 tiañ. Buzzó né? 10,000 tiañ, tiañ lo. Agottú ítara laisens taisens gorí tiañ giya gorí bolla eriya. 10,000 tiañ dóri tiañ lo. Yar baade militari hókumot hín no loito en hoódde. Ehón Mog bagi lo. Buzzó né? Tóile nizottú lege de, party adde, yule party hoódde Mog bagi ókkole hín de asé, duanor din, duan account ókkol asé, ítarattú de asé, tiañ ókkol, ende hoódde endilla zobordosti tiañ ókkol tule en hoór. Tóile nizottú kissú lesti diye, tiañ hon hon duanottú tule de, hodún hodún tule de, hínor añí dul lamba no zair, hokkán duanor nam hoi. Ek nomboror maze Kongzong Sain, mane dhoilla bodhoilla de asé, saman ókkol bese de, endilla duanottú 6 macor maze 1.5 lak tiañ. Dhoilla bodhoilla mane saman ókkol bese de, Allah kong dóro na. Hínottú 1.5 lak tiañ, 1,50,000 tiañ. Dui nomboror maze Sei Sain. Sei Sain mane dabair duan. Dabair duanottú yó 1,50,000 tiañ. 6 mace yá, sai yá. Ek bosór no, 6 mace. Tin nomboror maze karobar saman bese de, uwa karondor, hínottú yó 6 mac baade 1,50,000 tiañ, 1.5 lak tiañ. 6 macor maze, 6 mac baade, buijjó né? Sair nomboror maze Kouya Sain, ó Allar kuduroti, Kouya Sain hoóde fanor duan, fanor duan besi bese raikké faibo, faibo hoó tiañ. E fanor duanottú yó 6 macor maze 60,000 tiañ. Buzón né, 6 macor maze 60,000 tiañ. Fañs nomboror maze Zebiya Sain, ó Allah, naitor duan. Naitor duan, naitottú yó bóle 6 macor maze 60,000 tiañ. Só nomboror maze, ó fañs nombor, só nomboror maze gari adde saikel hon goré de duan hínottú 1 lak tiañ. Buijjó né? Hínottú 1 lak tiañ. Baade ancto nomboror maze Lethune Thaya Thinsai. Hawa, sakar maze hawa de duwa. Hawa de asé, thayar thayar hon goré de, baincari hoó de, ar baincari duan. Hínottú yó 1 lak tiañ. No nomboror maze ziín garir saman ókkol bese, ítarattú yó 6 mac baade 2 lak tiañ. Buijjó né? Ítarattú 2 lak tiañ. 10 nomboror maze cúnar duan. Cúnar duanottú 6 mac baade 2,50,000 tiañ, 2.5 lak tiañ. Cúnar duanottú 6 mac baade lodiya. Toi endilla endilla de asé, ítara dhoilla bodhoilla, Duan ókkolottu ítara thiañ foicá de asé, zobordosti gorí thiañ foicá ókkol tulédde, en hoódde. Hotá buzón né? Inottú thiañ foicá ítara Mog bagi eçé zendilla hoiyé leci diya, e duan ókkolottu endilla endilla thiañ ókkol ítara 6 mac baade baade tulé nodile, duan bon gorí diyum, en goijjum, on goijjum, en hoiyóre ítarare Rohingya ókkolore domki ókkol de, en hoór. Toi ehón hotá óilde foila nombor or maze, añár báiyain, Mog bagi loi militari loi maramari óiye diya, Mongdore kobza gorí diya, Mog bagi ókkole Rohingya ókkol cóorottún eliyóre baár mikká giyói diya, sei beci ong boinné de, mane refugee de decór bútore, lorai nai, no de, nai de ikká giyói deri. Te zaibar cómot ze ítara ziín duainna ókkol accíl, ítara duan ókkol sása manai furai accíl. Hotá gom gorí buzíyo añár báiyain. Mongdottu Rohingya ókkol dar goijjé duainna ókkol iya, ítara duanor maze sása mana ókkol furai accíl. Te Mog bagiye kobza gorí baade éçe Mog bagiye no accíl, ar de honó oinno party no accíl. Te ítara ki goijjé Mog bagi ókkole? Duanor sása manare sair barat gorí tin barat sur gorí félaiye ítara. Buijjó né? Sair barat ítara, sair barat gorí tin barat ettú ítara sur gorí félaiye Mog bagi ókkole. Buzón né? Te yar baade yó, zettór maze ítara kobza gorí faijjé Mongdore, éçe Mongdor maze gólibolla ijazot diyé foila cúrur maze Mogor adde Hindure faiyé. Mogor adde Hindure. Ítarattú erada accíl de, éçe Rohingyare gólito no dibolla cóoror maze, buijjó né? Te duniyar pressure dhoraiyóre de asé ítara agerittú 2 mac baade Rohingyare gólito diyé de. Te góliyóre ítara de asé duan tán góliyóre de asé éçe sair barat gorí tin barat de asé Mog bagi ókkole sur gorí félaiye. Baki accíl de inore honó dilla kúli tuli ítara de asé, mani sole, inore besa kina gorí. Taile besa kina goillé éçe honó manúic nai. In honó dilla kúliyóre tara in loi solai gorí, honó dilla gorí fet tale diri, híndilla gorí solai diri. Hínottú abbar éçe manúic nai, besa kina nai. Buzón né, hínottú 6 mace keriyala hoódde dunó duna, éçe hoóidde dunó duna. Buijjó né? 6 mace hon duanottú hodún hodún keriyala, añí yar age hoiyí diya, éçe list asé, zara fori zano fori zai fariba. Ende e dunó dun keriyala hoódde hona, buijjó né? Yar age háleke militari ókkole bosóror maze ebbar loito de. Bosóror maze ebbar loito de, hé, iya yo, naito duan, fano duan, inottú no loito hoódde. Buijjó né? De dhoóñr dhoóñr cúnar duan, duanottú loito duwa. Iya yo oddók, iya Mog bagiye dhobol, aró 6 mac baade baade. Buijjó né? Te iín óilde Mog bagi ókkole Rohingyar uore hás gorí zulum gorédde, e zulumor hóbor ókkol mor báiyain, buijjó né? Ar zara Mog bagire support gorédde, Rohingyar bútore murubbi ókkol asó, ar Rohingya pablik ókkol asó mor báiyain, onora buzíbolla kucíc goró goi. Buijjó né? Báiye báiye hoijja diya no forman, ezzone ezzone hóraf, ezzone ezzone ite gom, ite hóraf, en hoó no forman. Onorattú iínore gom gorí buzí faron sa. Mog hodin de asé Rohingyar bafdadar dinna ducmon. Edún Borma hókumot diyóre añáráre zulum goráiye de, bekkún Mog bagiye goráiye de, Mog ókkole goráiye de. Mog ókkol baáre baáre asé de, iínor bekkún tará mocuwara boi, en gorí zate senni teiya plan ókkol banaiyóre ítara e Rohingyare de asé, iín goijjé de, ar mumkin goríbo de. Buijjó né? E Moge Rohingyare honódin Rohingya hoiyóre hé ducítta no manibo. Hé, duniyar uggwá lobi goríbo, ítarar moksod hásil goríbolla, Mogor dec banaibólla. Rohingya añárar foti beci deri óite accíl, en, on, wagaira bout buzaibo. Accá, deri óite táile, to Rohingya ókkol tuáñrar decór hókdar to tuáñrar dóilla, yián kiyólla no hoór? Hé, gom gorí buza foribó, ó Rohingya ókkol Mogore support goródde báiyain, onorattú, ó murubbi ókkol. Ítara zubane hoór, Rohingya ókkol hoóde añárar foti beci deri óite accíl, Beiyín ókkolor zomana lóti. Tóile Beiyín ókkolor zomana lóti Rohingya ókkol asé de óile, to Rohingya ducítta. Tilka yián ítara, Rohingya de asé, e decór eggúa tane thain de lumi tuáñrar dóilla. Tuáñra inkar kiyólla goró abbar ítarare, Rohingyare? Kiyólla Rohingya komzur de tolla. Ar Rohingyar murubbi ókkol ettefak nai, Rohingyar bútore ettefak nai. Ettefak óiyore zodi añára abas uggwá di faittám, ítarar de asé laçir bodora laçi loi zob di faittám, ítarare, ítarattú mana foitto. Buzón né? Ítara honó dinó no manibo, Mog bagi ókkole, military-ttún aró hóraf, hóraf kanun ítara goríbo diya. Buijjó né? Iín óilde anikka Mog, ítarattú beci buddí, foittó dator gura gura buddí bazi ókkol. Military ókkole de kotol am goijjé de, lekin iíne slow genocide gorí de duniyai no dekíbo, bútore bútore Rohingyare fúrai felaibo. Buzón né mor báiyain, iín ítara Moge zane iín. Duniyar muúntu yó Rohingyare zulum gorédde yián no óibo, no dekíbo, lekin bútore bútore Rohingyare slow genocide gorí fúrai felaibo. Iín Mog bagi ókkol beci hoilé beci salak. Iín ítara cíkki de ke, hottú hoi fare né? Baár kule tará settle ói baade, Bangladecor maze Mog ókkole, Sammo ókkole, hé decítta boni baade, endilla Indiyar maze, endilla boni baade, Nepalot, Sri Lankat, óre óre de asé endilla, ítara hé decítta boni, híyot tiyai, ei plan ókkol ítara iín cíki Rohingyar uore zulum gorédde, hás gorí ítarar fise Indiyar hát, Chainar hát, ar zedún Buddhist ókkol asé áte hañsé, iín bekkún ítara plan goríyore, yián maze ekkán Musolmanor kessú no tók, Musolmanor hókumot no bonok, yían maze tarár bútore. En hoiyóre, tará uggwá plan goríyore, iín de asé cúru goijjé de, añár bái, hotá buzón né? Bangladec musolmanor átot maze giyé de iín, yar age añí hoi félaiyi, musolmanor átot gileyó, ítara de asé Pakistanottú hámaha alak gorá foredde. Musolmanor bútottu raza boinle bonok Bangladecot, híin añára fisé zaiyóre cín goijjum. Híin añára fiyató nai, híin fisé zaiyóre goijjum. Agottú Pakistanottú alak gorí faredde, hoi Pakistanottú alak gorí, iín de asé, asté, asté, asté ítara, yían maze musolmanor hókumot aito no dibo. Buzón né? Rohingyare, Rohingyare yían maze ekkán dec hoiyóre, ar Rohingya uggwá koum en hoiyóre honodin Arkanor maze Moge no manibo, militariye no manibo, bazi ókkol, buijjó né? Ó Rohingyar murubbi ókkol, zara Mogore support gorór, onoráre hoóidde bazi ókkol, buijjó né? Yían mani logói. Hoi faribá? Nizore nize fohór gorí faribá? Ó, añára siyasotor expert ókkol. Añára buzí de, ítara ki buzé? Hoi faribá gale, lekin onora kiccú no buzó. Kiccú no buzó. Onorar hórkot loi, onorar golot awaz ín zoriya añára buzí fari. Rohingya ókkole buzí fare, gura gura fuainde buzí fare. Onora kiccú no buzó. Mogor planore onora kiccú no buzó. Honodino Rohingyare Rohingya hoiyóre Arkanor zominot Moge honodino no zaibó. Buijjó né? Ítara plan zibá yar beci deri óite, age óite banai aiccé, hé mozin Rohingyare rakíbo. Tuáñttu lagibo de Rohingyare añára ebbare tarár báiye dila gorí rakíbo, lekin hók diyóre no. Hók hoiyóre no, Rohingya hoiyóre honodin no rakíbo ítara. Ítarar plan yían maze, Dokkin Eciyar maze musolmanor honokkán de asé hókum no tók. Faille Bangladecor uddá ítara tobá gorí dibo de, age zaiyóre saiyó. Bangladecor uddá ítara tong gorí felaibo de, tobá gorí dibar planor maze ehón ítara, buijjó né? Er bútore beci bák Indiyar hát. Indiyar hát, bazi ókkol, buzón. Ehón Bangladec loiyóre, Pakistan loiyóre letto gorí, Cina loi letto, Turkiya loi letto gorí ham gorédde yíanor maze Narendra Modir gúm nai. 24 gónta raite dine gúm no zaiyóre kucíc gorédde, Daktor Yunusore de asé, power mai aito no dibálla. Zorurot foille Daktor Yunusor mani zendilla gorá fore ítara endilla goríbálla uddá toiyar ehón. Zara hóbora hóbori zai ítara buzí fare bazi ókkol. Daktor Yunusore hótai felaibálla buli Indiyaye kuthi kuthi tiañ hóssa gorédde. Buijjó né? Daktor Yunusor muúmikká zaiyóre janor uddá hótora óibo. Allaye íbar hefazot gorouk bazi sáb, bazi ókkol. Añárar Professor Daktor Yunus sábor, Bangladecor yai tamadda Daktor Yunus sábore, buijjó né? Íbar janor uddá hótora muúmikká. Hotá buijjó né? Mor báiye gom gorí hóbora hóbori sóo giyónor. Íba ze ham gorí aiyér, iín Indiyalla buli gom gorí hótora yían buzí, ei Narendra Modir gúm háram ói giyói. Kuthi kuthi tiañ hóssa gorí, dholar hóssa gorí, Daktor Yunusore de asé, rasta yíanottú hótaibálla kucíc gorédde, zorurot foille íbar janor uddá hótora asé. Añárar Professor, Bangladecor yai tamadda Daktor Yunus sábor, buijjó né? Allaye íbare hefazot gorouk. Gom gorí buzí ham goró bazi ókkol. Ahéri okto ibá tule komse kom buzón maze aiyó, Rohingya ókkolottú buzí sintiyóre, ettefak unity óiyore, ziyán gorá fore Rohingyar hók olla buliyóre, Rohingyar goijjé zulum yían bodola yían olla buliyóre. Ó bazi ókkol, mili zuli zeddúr faro, bekkún hókor uore aiyóre goró, mili zuli goró. Yían maze Allaye kamiyab goráibo de, yían deki dibo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.